Jo, što volim ove bitke, ja, Znači pra, u glavu bacam ti klompu, ljudi coa udario kontru. Alo dečko, kakve su to patike, imaš loše rime, a još lošije navike. Debra, ličiš mi na neke ravice, koje 5 dana nisu jele sarmice. Patice, izađi napolje, brate da ne bi coa sa majkom morao da te zakolje. Alo, i ne znam šta ti misliš, burazeru ima sada da te čistim. Ja sam donator ovoga tripa, ja sam predator ovoga bita. DJ Soul vrti sranje, ja te, brate, spuši kod dobro granje. Znači, brate, dobar mi je trip, idi gajbi, brate, jer si nebitan lik. Ček. Tvoje sranje, brate, meni zvuči presmiješno. Kući te pošaljem u komadima, FedExom. Dođeš kući svojoj mami i tamo njoj počneš, brate moj, dramit. Ti si najveći debil ovdje, mami ćeš plakat, joj dobio sam batine od kontre. Ne mogu slušat, brate, više ova stranja. Beogradće najviše vole kurca od Bosanca. To je opće poznato, brate, ja sam te na betlu odero. Ni nema šanse, brate, obični si debil sa ovih par rima. Mogu te kume prebit. Nemaš ni šanse ovdje volan, ovaj freestyle je za tebe kume koban. Njega ovdje puca neka agresiva, a u backstage-u je bio sam krasan i divan. Kontra ide, ponovo. Hajmo ruki gore, Samo, kontra ide prvi sad. Nešto? Sve okej. Sve okej. Samo da znaš razlog što idem prvi, zato što ću ovog majmuna ovdje rimom smrvit. Ti si debil, volan, bit ćeš prah, ovdje si doživio svoj zadnji dah. Ovdje on glumi mangupa, a ja mu zakucam zadnji ekser od kabuta. Za njim nikdo ti ljudi ne mare, šaljem te, brate, na groblje bare. Ti nemaš to na umu, poslije ovog betla završit ćeš na sumu. Treba će ti terapija, zato što si, brate, ti glup pravo. Ja slažem rime, brate, pravo, dobre, on je, nije loš momak, al ne može protiv kontre. Aj sad malo, ja? Gdje je moj Steven Drama? Dečko, save the drama for your mama. Dečko, mnogo si smešan, nisi za ovo zato što si mnogo grešan. Ličiš mi na peška, sve šta ti je treša. Brate, rekla mi je tvoja keva da voli mnogo da meša. Brate, ja stvarno nemam keša, a takve, brate, puca mnogo fleša. Ti si stari, jo, brate, šta ima, za njega nema ništa, je bolje Boga klinja. Brate, imam 16 dina, što znači, brate, ti si za mene slina. 7 dina sam u poslu, burazeru, ja sam brz, brate, blejem ti u nosu. Jebeno ti, ulazim u mozak, 5 dana ima da sanjaš ime Zoa. Dečko, mnogo si prodan, jebeno repuješ kao da si blokan. Ej, evo je nula, burazeru, tvoja priča jebeno je ogavna i trula. Tvoja priča ogavna i trula, thriller, ono. Bravo bojica, momci, bravo bojica. Ima malo publike, šta je radi? Ja sam dao sve od sebe. Širi! Nije dovoljno. Ja ću morat ovaj mikrofon podnijet kući, ovo. Pravi jebački. Mislim da će kontra da je dalje, ali... Timbe hoće još jednu. A hoću i ja. A hoće i Kule. Onda idemo još po jednu, brate. Ko prvi? Ko počinje? Coa je zadnji, znači ide još jedno. Akapela, ja. Ajmo Coa. Nije, je li akapela ili bez akapela? Timbe, reci Timbe, evo. Bez akapela. Je li akapela ili bez akapela? Timbe, direktore. Idemo akapela. Idemo akapela, Coa prvi.
A brate, treba je... Hajde da počnemo sa trećem rundom. Dobro večer ljudi, evo ga Meda Brundo. Dečko, mnogo si zanimljiv, ali za mene, brate, nisi nepredvidljiv. U očima ti vidim da si sisa, Burazeru ne znaš šta je battle, a kamoli freestyle. Brate, za blista ja kidam kao čistak, takvi kao ti su ljubičasti i nisi bitan. Brate, bitna je suština i momenat, ubijem takve kao ti, brate, iz jednog okreta. Brate, ti si iz nekog odreda, Burazeru, takve repere ja vadim iz šporeta. 16 linija mi je sad u glavi, ti dobro znaš da mali coa uvek dobru ziku pravi i dobru pičku nabi. I onda idi gajbi i shvati da sam bolje pali gajbi Gari odmah. To Gari nije iz Novog Sada. Neoprostio. Pazi sad kako Sarajlije ubiju, bukirajte mu prvi bus nazad za Srbiju. I stvarno ne znam što se sa mnom boriš, toliko si ružan, ne bi te popišao da goriš. Opa! Moj flow ovdje, brate, je stalan, ti si građen ko za infuziju stalak. Nema odbrane, kume, ovdje napašću, došao si na betlu, nisi uradio zadaću. Poslije ovog betla o tebi nema spomena, mogu te nešto pitat, može lupi su spomenar. Prema pičkicama nemam empatiju, da te pitam, brate, imaš li simpatiju? Na bini, obični si starter. Brate, ne možeš ti sa mnom, ovdje oderem i bez matre, nije bitno, ove pičke reperske režem na sitno. Ribok! Ubio ga. Žiri! Može buke za bocu! Ajmo buka za kontru, dečko se pokazao najbolje što može. Više